Hai, bertemu aku baru. Dito aku kan main isi bayar. Isi bayar. Buat ko kulit. Bahan-bahannya dia bawang merah, bawang putih, serai, lada hijau, lada sebuah hitam, kena puluh ke. Oke, itu kita mulai nyumai. Itu aku akan buat hijau lada sudah serang. Oke, hijau lada. Oke, kemudian serai tutup. Bawang merah. Itu kemudian bawang ya. Itu aku beri liaiban. Udah hancur dari toko itu tukang aduk kayak dah beli ku bertamu tadi banyak udah buat ku kulit dan untuk tunung orang amai kak buat ku kulit. Oke, selesai. Itu mulai ku ngau daun bungkang kami daun bungkang gitu. Kena aku meruak tau kayak aku meruak tau. Akhirnya dia tuh aku mulai meruak banyak mulai ngau buat daun bungkang. Resepi kita iban mulai bau. Oke, kita itu nak pribun nak kumaya kena ya bisa selmeke. Oke, kita buka. Oke, kalau udah hangat itu kita beri minyak. Kita beri bahan tumis kita dulu dan tutup dulu. Baik, kita minyak itu aku beri isi bayar itu dalam to. Oke, kita nyata ya itu baru nyok lada habis. Oke, itu kita beri air.
kira setengah tu. Oke, kita ngacau. Kita ngangkat itu kita tuh oke so pasti itu kita nutup ya. Kita bahan gitu dari ujian saya ke galanya kita nanti 3,5 lah baru kita nutup api baru kita muka sebelumnya lagi oke untuk setengah jam kita bahan gitu kira udah setengah jam. Oke, kita meram kilo kita menapi kayaknya lagi pusing mentenya baru pusing baru kita angkat kita merah mau sebelumnya mentenya lo. Oke, kita angkat dari sebelum itu mual ini yang dalam perluan. Kita narik di angin dalamnya, jadi kita narik stop coba. Lagi kita muka ya nanti 5 menit ya meh kawan. Oke kawan, kita muka berubah. Banyak ya. Banyak tapi baru beriku garam lo nanti ku udah nyak sungai baru garam baru ya ku muka api baru. Oke kawan, kita meri lada serbuk wah sedap ge saya. Sesudah kita ngacau lo bisa dalamnya. Oke, kita meri nyicing sesudah setengah. Oke, kita meri garam ya meh sesudah setengah kak. Oke, kita ngacau. Oke kawan, tôi sẽ ini oke lauk kita udah masak minyak banyak mulai tinggal daun bintang lada minyak itu kita ke ngidang dah. Oke kawan, terima kasih. Oke kawan, nhà lauk sungai ku tadi banyak. Oke, tuh beli ku pertama tadi, sampai jembi ku tadi kawan.
Nya baru lauk kita iban. Terima kasih ya udah mendak video ko.